Ratusan personil Satpol PP Banjarmasin akan diturunkan dalam pengamanan menyambut Natal 2022 wan Tahun Baru 2023. Mereka nantinya akan dibagi di beberapa titik, di antaranya di gereja maupun pos-pos pengamanan di Banjarmasin. Selain itu, disiapkan pula sebanyak 300 orang dari Linmas nang nantinya akan difokuskan membantu jajaran TNI Polri dalam melakukan pengamanan. Ratusan personel Satpol PP Banjarmasin akan diturunkan dalam pengamanan menyambut Natal 2022 wan Tahun Baru 2023. Mereka nantinya akan dibagi di beberapa titik, di antaranya di gereja maupun pos-pos pengamanan di Banjarmasin. Kepala Satpol PP Banjarmasin Ahmad Mujain wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 21 Desember 2022 memadahkan ada sebanyak 175 personel Satpol PP diturunkan dalam pengamanan momen perayaan Nataru. Selain itu, disiapkan pula sebanyak 300 orang dari Linmas nang nantinya akan difokuskan membantu jajaran TNI Polri dalam melakukan pengamanan. Menurut Ahmad Mujain, pengamanan Nataru nang sudah menjadi agenda rutin nang dilaksanakan saban tahun serta melakukan rapat bersama dalam pelaksanaan penempatan jajaran petugas keamanan. Bahkan dalam beberapa hari ini, personil Satpol PP Banjarmasin wan Linmas telah berpatroli bersama jajaran Polri TNI memantau keamanan kota menjelang Nataru. Untuk pengamanan Natal dan Tahun Baru ini kan sudah menjadi apa, agenda tahunan. Diawali kemarin juga dengan rapat Forkopimda, dihadiri oleh seluruh unsur Forkopimda, kepolisian, TNI, kemudian juga dari kejaksaan, pengadilan dan sebagainya. Jadi ini menjadi tugas bersama, menjadi fokus perhatian daripada pemerintah dalam rangka pelaksanaan kegiatan pengamanan maupun penyelenggaraan kegiatan di Natalnya sendiri maupun kegiatan-kegiatan kemasyarakatan secara umum. Terkait dengan pelaksanaan pengamanannya sendiri, kami senantiasa juga berkoordinasi dan juga meminta masukan dari pihak Polres maupun TNI. Tadi malam juga sudah dilakukan patroli bersama, ada keterlibatan Satpol, kemudian juga dileader oleh kepolisian, Polres dan TNI, termasuk juga Dishub, menyasar beberapa tempat keramaian. Ini bentuk daripada upaya bersama untuk menciptakan kondisi yang aman menjelang Natal maupun Tahun Baru. Ahmad Mujain menambahkan, pemerintah Kota Banjarmasin nantinya akan mengeluarkan surat edaran dalam rangka pelaksanaan kegiatan pengamanan maupun penyelenggaraan kegiatan Nataru wan kegiatan warga.